Guys, kalamansi. Kalamansi ito guys eh. Sayang to, ililipat ko sa kabilang lagayan. Ito guys oh. Lipat natin. Sayang to. Pakinabangan to pag lumaki. Yan guys oh. Lipat natin yan guys. Tapos diligan lang natin. Kalamansi yan guys. Okay. Diligan natin guys. Para mabuhay siya. Guys oh. Diligan na natin. Kalamansi. Tumubo lang yan guys eh. Ayan guys. Okay na. Buhay na yan.